Buangh mbuo mienh muoz oc. Naaiv ih hnoi yie jangx mingh huaav mungv, yie mingh huaav domh dorngx nzuonx daaih. Nor se yie mingh huaav nzuonx daaih yie gaeqv duqv i ziex diuh ndie nor. Naaiv cingx wuov lungh ba'laqc yuoqv daaih. Cingx lungh ba'laqc yuoqv daaih, yie maiv duqv wuov ndie guaan ziux daaih bun mbuo mangc, mangc zien nor se yie auv duqv deix nzuonx daaih naaiv. Yie auv duqv deix ndie nzuonx daaih, naaiv ziux daaih bun mbuo kaaix liemh nzaih mienh muoz mbuo mangc mbuo hiuv duqv. Naaiv deix naaiv maaih i nyungc buo nyungc ndie. Mv diuh naaiv zungv yietc nyungc ndie lorqc. Naaiv oc. Diuh naaiv se gan zingh ninh nyei guaan ndau maaih norm, maaih norm ndau wuov nduaih nor. Maaih norm wuov nduaih nor yie baeng gau wuov zietc daaih, baeng gau zietc daaih ninh baeng maiv duqv, baeng maiv duqv nduaih nor gunv yie oix baeng nzuonx daaih naaiv mbuo kaaix liemh nzaih mbuo mienh muoz mbuo zieqv duqv orqc naaiv. Naaiv yietc nyungc ndie, caux zengv diuh naaiv. Diuh naaiv oc. Diuh zungv yietc nyungc lorqc. Diuh zungv yietc nyungc ndie. I nyungc caux diuh naaiv. Diuh se nongc jienv nziex lorqc. Naaiv oc mbuo mienh muoz-doic mbuo liemh nzaih mbuo caux yie mangc. Dongh diuh naaiv, cingx ba'laqc yuoqv daaih, gaeqv nzuonx daaih kuv nyaux aqv naaiv. Guonv naaiv oc mbuo liemh nzaih mbuo mienh muoz mbuo mangc zien. Yie zungv maaih yietc norm video yie ziux dongh mv diuh nyei orqc, mv diuh ndie nyei aqv. Ninh norm naaiv, naaiv mbuo liemh nzaih mbuo mangc mbuo hiuv duqv ninh biouv. Cingx yie gaeqv duqv deix biouv daaih kuv nyanc nyei aqv. Mbuo cauv daaih, mbuo wuonx mau daaih zorpc zengv fanh ziu cauv daaih kuv haic nyei dongh deix biouv naaiv. Naaiv lorqc. Taux ziangh hoc se ninh se siqv siqv nyei, ninh zuoqc daaih se siqv siqv nyei. Dongh diuh naaiv wuov heuc zoux wuov diuh ga'nqaai liau nor, nyei hnoi yie maaih yietc norm video yie ziux dongh diuh ninh zoux ndie wuov. Yie maiv gaengh, yie kungx zorqv fangx nqaapv zengv wuov video yie aengx gorngv daaih. Mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv maiv duqv, nzunc baav mbuo mangc mv nangc zien. Weic zuqc hnangv nor deix yie ih hnoi yie ziux daaih, yie mingh huaav deic-bung nzuonx yie gaeqv zengv nzuonx daaih. Cingx yiem huaav yuoqv daaih yie zoux mv duqv, yiem wuov ninh nyei guaan zoux mv duqv video yie oix gaeqv nzuonx daaih gorngv deix dien. Ca'lengc gorngv daaih bun mbuo liemh nzaih mbuo mienh muoz hiuv duqv naaiv, bun mbuo caux yie mangc dongh mv diuh naaiv, ninh nyei normh se hnoi deix naaiv oc. Nyaux daaih mbuo liemh nzaih mbuo mangc mv nangc zien. Ninh maaih zeiv nzimv nyei. Nzimv naaiv lorqc. Naaiv oc mbuo mienh muoz. Nzimv naaiv, ninh caux zengv ninh nyei biouv naaiv lorqc. Camv-buonc yiem ndau wuov la'aiv dorngx se maaih camv. Naaiv jangx zuqc wuov zanc mingh la'aiv mangc ngongh wuov se maaih camv haic nyei. Mv ziex lomh hlang nor se maiv nangc maaih dongh diuh naaiv. Mbuo gaeqv ninh biouv daaih nyanc kuv haic nyei dongh diuh. Ninh im nor, guonv zungv ndaic im. Nor se mv diuh naaiv se zoux yietc diuh ndie la'sic henv. Nor yie oix gorngv deix dien nyei hnoi yie zungv an zengv wuov nor wuov deix fangx wuov an zengv yie zungv zoux norm video daaih guonv nor yie ih hnoi yie aengx gorngv deix dien daaih bun mbuo kaaix liemh nzaih mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv naaiv. Dongh mv diuh ndie naaiv se ninh se nongc zoux ndie zorc baengc henv haic nyei. Yie oix gorngv daaih bun mbuo liemh nzaih mienh muoz, mbuo nyei deic-bung mbuo maaih nyei nor mbuo ganh ganh gaeqv daaih lorz daaih zoux ndie. Mv diuh naaiv se zorc mbuo nyei, doix taux mbuo zorc baengc nyei gauh se ninh se la'sic henv. Gorngv taux ndau wuov mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo butv yangh baengc nor haaix lorqc. Butv yangh baengc se mbuo zungv nongc mv diuh lorqc. Butv yangh baengc se mbuo zungv nongc mv diuh. Gorngv zunv mbuo butv haaix nyungc baengc ninh gorngv butv hlan nyei baengc. Hlan nyei baengc se mbuo se nongc mv diuh se naaiv se guei la'sic henv maah, dongh mv diuh naaiv mv diuh zoux ndau wuov ga'nqaai liau naaiv mv diuh ndie naaiv oc. Mbuo liemh nzaih mbuo mienh muoz mbuo mangc. Aengx doix taux ndau wuov mbuo haaix dauh nyei wuov hlaan, mbuo haaix dauh nyei hlaan mbuo zorpc zuqc hmei, hlaan maaih hmei wuov, mbuo nongc diuh naaiv la'sic henv maah. Mbuo gaeqv daaih buov wuom hopv, maaih camv buonc se mienh muoz-doic nor zoux nqaai daaih. Naaiv mbuo gaeqv daaih mbuo nzapv muonc daaih pui nqaai daaih nor se mbuo nongc duqv gauh fatv lauh, liouh duqv gauh fatv lauh. Naaiv oc. Aengx maaih yietc diuh nyei se ndau wuov mbuo mienh muoz haaix dauh nyei buoz-zaux mbungv mun taux ziangh hoc zuangv dongh hlaax hlaaix mbuo buoz-zaux mbungv mun buoz-zaux mborqc mun nor hlaaix se mbuo nongc diuh naaiv. Diuh naaiv se zoux ndie henv. Yie zungv gorngv nyei, guonv ih hnoi yie aengx ceix lengc gorngv daaih bun mbuo mienh muoz-doic mbuo muangx oc. Haaix dauh maiv gaengh haiz maiv gaengh buatc yie wuov norm video nor, ih hnoi naaiv mbuo liemh nzoih mbuo aengx mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv. Mv deix i ziex hnoi naaiv yie maiv maaih ziangh hoc zoux duqv video camv daaih bun mbuo mienh muoz-doic mangc hiuv duqv buov ndie. Cingx yie mingh huaav mungv nzuonx yie zungv gaeqv duqv dien naaiv. Yie gaeqv duqv i buo nyungc ndie nor nzuonx daaih oix gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv. Naaiv oc, ninh cuotv biouv daaih ni. Ninh biouv se hnangv deix oc, mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo mangc zeiv. Naaiv lorqc. Aengx caux zengv naaiv se yie gorngv diqv dien dongh ndau mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo nyei ndau wuov cing-mborqc, mbuo nyei cing-mborqc mbuo haiz cing-mborqc nyuiz, aengx caux zengv mbuo nyei gaih mun, mbuo nyei gaih mun mbuo zungv nongc diuh lorqc. Gaih mun weic mbuo nyei ndau wuov yaac zuov ninh maiv henv nor haiz wuov, mbuo zungv nongc diuh naaiv zungv zoux ndie la'sic henv. Aengx caux zengv yietc diuh nor mbuo mienh muoz-doic gorngv taux haaix dauh butv haa, mbuo butv haa mbuo zungv nongc naaiv diuh. Mbuo butv haa daaih mbuo nyei ndau wuov gangh hoc mun, gangh hoc mun haiz mbuo nyei buoz-zorng mun, buoz-zorng a'louc cuotv mbiutc, mbuo zungv nongc diuh oc. Naaiv lorqc. Mbuo zungv nongc diuh. Aengx caux zengv mbuo haaix dauh mienh muoz-doic mbuo butv naaiv bong-bieqc, mienh gorngv butv bong-bieqc nor wuov orqc, mbuo zungv nongc diuh lorqc. Aengx caux zengv maaih yietc diuh nor, gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz-doic mbuo mingh lamc, mbuo caqv-bouc zuqc nangh ngaatc nor, mbuo zungv gaeqv diuh daaih zungv zoux yietc diuh ndie la'sic henv naaiv oc. Naaiv lorqc. Naaiv se yie gorngv hnitv yie ceix lengc naaiv, ceix lengc gorngv norm video daaih, yie gaeqv naaiv ninh, yie auv daaih hnangv naaiv. Auv ninh, auv zuqc i nquaah daaih nzuonx daaih gorngv bun mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv, mbuo duqv buatc zien deix dongh naaiv diuh ndie, naaiv diuh nqaai liau naaiv, ninh cuotv naaiv biouv daaih naaiv, cuotv biouv daaih hnangv nor deix. Deix biouv nor nyanc duqv nyei, ninh i im nor, mbuo ziepc daaih nyanc. Cuotv maaih zengv nzimv naaiv. Se ih hnoi yie oix gorngv diqv dien daaih bun mbuo mangc zien deix se hiuv duqv se deix ndie se ninh se fungc deix nor daaih bun mbuo nor maiv haih gaeqv dorngc ndie orqc. Mbuo ganh ganh nyei deic-bung maaih nor mbuo ganh gaeqv daaih, gaeqv maiv dorngc ndie. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mangc norm video oc. Naaiv se mv deix hnitv yie maaih i nyungc ndie, dangh yie aengx ceix lengc gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz hiuv duqv. Yie maiv oix zorpc, yie oix yietc norm video yie gorngv yietc diuh daaih bun mbuo liemh nzoih hiuv duqv. Mv zeiz yietc norm video gorngv camv diuh nor se mbuo liemh nzoih mbuo zorpc zuqc ndie nor se maiv yaauc nor yie oix yietc norm video yie gorngv yietc diuh. Naaiv diuh naaiv yie gorngv diuh se ga'nqaai liau naaiv yie zungv maaih norm video yie gorngv nyei nor se ih hnoi yie mingh gaeqv duqv daaih bun mbuo mangc zien. Bun mbuo mangc zien aqv. Nor se laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mangc norm video. Baav yie gorngv daaih a'cangv wuov deix baengc zingh wuov dongh mv diuh ndie ninh zorc wuov nzunc baav nziex maaih, aengx maaih camv nyungc baengc benx diuh ndie zorc duqv guonv nor yie aengx maiv gaengh nangc hiuv duqv, maiv gaengh nangc mengh nor se mbuo mienh muoz-doic haaix dauh gorngv taux mbuo nongc qiex dongh mv diuh ndie naaiv, mbuo nongc qiex dongh mv diuh ndie naaiv ninh zoux liuz zoux haaix nyungc ndie, zorc duqv haaix nyungc baengc ndongx nor se cuotv liuz a'cangv yie gorngv wuov deix baengc dongh mv diuh ndie zorc duqv zuqc wuov aengx maaih haaix nyungc, aengx maaih haaix nyungc baengc daaih dongh mv diuh ndie zorc duqv zuqc nor se mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic haaix dauh nongc qiex nor se mbuo fiev deix nzaangc an zengv ndau ga'ndiev video ndau ga'ndiev oc. An zengv daaih bun yie aengx caux zengv yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv deix se dongh mv diuh ndie ninh zorc duqv camv nyungc baengc nyei. Hiuv yie zungv aengx laengz zingh mbuo mienh muoz-doic haaix dauh buatc norm video zoux daaih nongc duqv zuqc nor, oix meih mbuo tengx yie like yietc norm, aengx tengx share norm video daaih bun yietc kaaix mienh muoz-doic duqv mangc duqv buatc oc, duqv hiuv duqv se dongh mv diuh ndie naaiv se ninh zoux duqv camv nyungc, ndie zorc duqv camv nyungc baengc oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic la'sic camv.